Assalamu alaikum. This is Alia and welcome back to my channel. If you're new here, please consider subscribing and please click the bell button so that you will be notified whenever I have new videos. Today, let's learn English Tausug dialect, frequently used words and phrases for beginners, and I will give you some common action words in Tausug dialect. Manga hibal iban kakahinang ha bahasa Ingles. Manga kilos at gawain sa wikang Ingles. Buy, bi. Buy, bi. And I will give you some examples on how to use in a sentence and other related words. What will you buy? Unu in bihun mu? Unu, what, bihun, will buy. What will you buy? Unu in bihun mu? We will go shopping to the mall. Madtu kami mamimi pa mall. Madtu kami, we will go, mamimi, shopping, mall, mall. We will go shopping to the mall. Madtu kami mamimi pa mall. She has sold her jewelry. Piyagdagang niya in bulawan niya. Piyagdagang niya, she has sold, jewelry, bulawan. She has sold her jewelry. Piyagdagang niya in bulawan niya. Will you sell this house? Hipagbi mu in bay ini? Hipagbi mu, will you sell, bay ini, this house. Bay, house. Will you sell this house? Hipagbi mu in bay ini? I'll use this money to buy clothes. Hipami ku badju' in sin ini. Hipami ku in sin ini, I'll use this money to buy badju', clothes. I'll use this money to buy clothes. Hipami ku badju' in sin ini. I'll buy you a shirt here in Dubai. Bihan ta kaw badju' di ha Dubai. Bihan, I'll buy, badju', shirt. There is plenty of fruit in the market. Mataud bungang kahuy ha tabu'. Mataud, plenty, bungang kahuy, fruit. Tabu', market. There is plenty of fruit in the market. Mataud bungang kahuy ha tabu'. I'll shop for you at the market. Panabuan ta kaw. Panabuan, shop at the market. I'll shop for you at the market. Panabuan ta kaw. I'll drop by the market and buy you some fish. Dagmitan ta kaw ista' pa tabu'. Dagmitan, drop by, ista', fish, tabu', market. I'll drop by the market and buy you some fish. Dagmitan ta kaw ista' pa tabu'. Buy us some beef at the market. Bihi kami sapi' ha tabu'. Bihi kami, buy us, sapi', beef, ha tabu', at the market. Buy us some beef at the market. Bihi kami sapi' ha tabu'. I'll buy fish and vegetables at the market. Mami aku ista' iban sayul ha tabu'. Mami aku, I'll buy, ista' iban sayul, fish and vegetables, ista', fish, sayul, vegetables, ha tabu', at the market. I'll buy fish and vegetables at the market. Mami aku ista' iban sayul ha tabu'. Where is the place where the people market? Hawnu in panabuan sin manga tau? Hawnu, where, panabuan, place where the market, manga tau, people. Where is the place where the people market? Hawnu in panabuan sin manga tau? I buy things in a wholesale because it's cheaper. Tighan in magpamimi ku pasal maluhay. Tighan in magpamimi ku, I'll buy things in a wholesale, maluhay, cheaper. I'll buy things in a wholesale because it's cheaper. Tighan in magpamimi ku pasal maluhay. If you only have three sacks of rice left, I'll buy it all. Bang tu karut da kuman in bugas mu, tighanun ku na. Two, three, rice, bugas. I'll buy it all, tighanun ku na. If you only have three sacks of rice left, I'll buy it all. Bang tu karut da kuman in bugas mu, tighanun ku na. Don't buy material that is stretchable. Ayaw kaw magbi sin kakana magkahitad. Ayaw kaw magbi, don't buy, magkahitad, stretchable. Don't buy material that is stretchable. Ayaw kaw magbi sin kakana magkahitad. How many strings of fish did you buy? Pilang katuhug ista' in bini mu? Pilang katuhug ista', how many strings of fish, bini mu, did you buy? How many strings of fish did you buy? Pilang katuhug ista' in bini mu? I bought a bunch of bananas at the market. Hang bulig saing in binik ku ha tabu'. Hang bulig saing, a bunch of bananas. Binik ku, I bought, ha tabu', at the market. I bought a bunch of bananas at the market. Hang bulig saing in binik ku ha tabu'. Don't buy rotten fish. Ayaw kaw magbi sin ista' halu'. Ayaw kaw magbi, don't buy, ista', fish, halu', rotten. Don't buy rotten fish. Ayaw kaw magbi sin ista' halu'. Let's buy durian and sell it again. Maglitu kita duyan. Maglitu, buy and sell. Duyan, durian. Let's buy durian and sell it again. Maglitu kita duyan. I'll sell these mangoes that I bought. Lituhan ku in mampalam ini. Lituhan, sell. Mampalam, mangoes. I'll sell these mangoes that I bought. Lituhan ku in mampalam ini. Buy me a pair of shoes. Bihi aku hang kapasangan taumpa. Bihi aku, buy me, pasangan, pair, taumpa, shoes. Buy me a pair of shoes. Bihi aku hang kapasangan taumpa. Her dowry was five sets of jewelry. Limang kapasangan pamulawan in unsug kaniya. Lima, five, pasangan, sets, pamulawan, jewelry, ungsud, dowry. Her dowry was five sets of jewelry. Limang kapasangan pamulawan in ungsud kaniya. I'll put this set of plates into groups of four. Pasangun ku upat-upat in hang kapasangan lay. Pasangun ku, put into groups, upat, four, hang kapasangan lay, set of plates, lay, plates. How many pieces did you buy? Pila nga sulag in bini mu? Pila, how many? Sulag, pieces, bini mu, did you buy? How many pieces did you buy? Pila nga sulag in bini mu? I'll cut the bread into two for the two children. Sipakun ku in tinapay ha duwa bata'. Sipakun ku, I'll cut into two, tinapay, bread, duwa bata', two children, duwa, two. I'll cut the bread into two for the two children. Sipakun ku in tinapay ha duwa bata'. Buy a mature coconut and we'll make coconut candy. Bi kaw butung maas, magbukayu' kita. Bi, buy, butung maas, mature coconut. Maas, mature, old. Butung, coconut. Coconut candy, bukayu'. Buy a mature coconut and we'll make coconut candy. Bi kaw butung maas, magbukayu' kita. How many dozen of plates will you buy? Pila dusina lay in bihun mu? Pila, how many? Dusina, dozen. Lay, plates. Bihun mu, will you buy? How many dozen of plates will you buy? Pila dusina lay in bihun mu? You go now to the market, buy for us big fish. Kadtu kaw bihaun pa tabu', bihi kita ista' dakula'. Kadtu kaw, you go, bihaun, now, buy for us, bihi kita, ista' dakula', big fish. Ista', fish. You go now to the market, buy for us big fish. Kadtu kaw bihaun pa tabu', bihi kita ista' dakula'. Let's end it here and hoping that you've learned something on this video. And please don't forget to like, share, and subscribe for more upcoming videos. Thank you for watching. Ma'as salamah.